Das is nit lustig. Schmeckt's da nit so? Na. Warum kann Fleisch nit so gsund sei? Schau mal, das is doch koi Essen nit. Das schaut aus, als hätt ma a Kuh in d'Süssel einigschissn. Aber vom Fleisch wer ich halt so fett. Es is einfach nit gut. Krieg ich bitte a Leberkassel mehr? Aufessen. Aufessen. Ja. Das schaffst du schon. Muss ich wirklich? Ist lecker. Aber gesund. Doch, da aufessen. Gut. Da kummt mir gleich der Rothawar von die letzten 15 Jahr, verstehst? Dem graust's auch schon so. Krieg ich a Wiener? So is gut. Schau mal, das is doch nit, das kann ma doch nit essen. Die Oma hat immer gesagt, das Grüne muss ma wegschneiden. Aber das Grüne musst jetzt du essen. Gut.